ketemu lagi di YouTube channelku. Aku lagi di Pantai Girimas. Apa namanya? Ya. Jarak bentangkan rindu lewati samudra, lukis kopu senyum di cakrawala di saat pagi. Saat saya buka mata, saya ingat janji yang pernah tahun dua sepakati. Jaga hati, tunggu nanti sampai saya kembali. Tunggu saya pulang, jaga cinta, kuat saja deng doa. Jangan peduli yang dorang bilang, cuma kau saja yang saya sayang. Cuma kau, Nona, cuma kau yang saya cinta. Biarpun nanti pelangi hilang, sapu cinta tak pernah kurang. Tunggu saat kembali bersama tong lengkapi cerita itu lagi saat kau genggam ini jemari. Percaya tak akan ulang, saat pasti akan pulang. Jangan pikiran tak ke ruang saat sejauh dari kau sayang. Cinta ini masih kau yang miliki. Teringat you when your heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. Sekarang aku udah selesai naik boat ini basah. Kuncinya hilang, nggak bisa pulang. Coba telepon. Nih takut. Kuncinya. Kunci motor Udin memang hilang, jadi dia hilang. Temanku bilang kuncinya itu no. Oke, dari vlog aku hari ini, kalian harus subscribe, komen, dan like. Dadah.